No dzisiaj jest w tej humie na Kaletach, to jest dokładnie na Truszczycy. Mamy stanica rowerowa. Bardzo piękno tutaj miasto dba. Jest też i restauracja, taka kawiarynka. Można też kajkołka ustawić. Pompka jest, stare dęby. No niestety ten tu umarł, ale tak czy siak mają poczysta lot. Mamy też grzybki, wiemy jak borowik wygląda, jak muchomor. Tam kiedyś była druga szlojza z tyłu. A to jestem ja. No i co? I jest fajnie, no. Widać, że tu też ktoś był. Tak jest, hopy tu byli jacyś. Coś wypili. Tamta szlojza jakaś była. No i fajna przyroda. Ptoki śpiewają. I no przyjeżdżajcie. Nie bójcie się. Zawsze się tu coś znajdzie do was. Proszę bardzo. I jesteśmy nad Malą Paną. Dopływem Odry. No, z Panem Bogiem. I trzymajcie się. Cześć.